Студенттік өмір адамзаттың ең әдемі де ұмытылмас сәттерінің бірі. Ал соның ішінде мектепті енді ғана тәмамдап, келесі оқу орнының табалдырығын аттап, студенттік қатарға қабылдану рәсімі әрбір бірінші курс студенттеріне қуаныш сыйлайтын мереке. Осындай қуанышты мерекені қаламыздың алдыңғы қатарлы колледждерінің бірі көпсалалы индустриалды-техникалық колледжінің бірінші курс студенттері де басынан өткізді. 2023 жылдың 16 қазан күні колледждің барлық студенттері студенттік билет тауып ант қабылдады. Яғни студенттік қатарға қабылдау кеш болып өтті. Ең алдымен бірінші курстарда ыстық ықыласпен қарсы алып, мамандықтар бойынша таныстырылым өткізілді. Арнайы таныстырудан кейін мерекелік концертке ұласты. Кешті колледж директоры Айдос Кенжеханұлы ашып беріп, студенттерге жылы лебізін арнап, студент қатарына қосылуларымен құттықтады. Салтанатты шараның ең маңызды бөлігі студенттік билет тапсырып, ант қабылдау сәті де осы тұста өткізілді. Бұл кеште алтын күз спартакиадасы бойынша өткізілген сайыстың күл жүйріктерінде марапаттау сәтін тамашаладық. Сондай-ақ елге белгілі әншілер келіп, ән шырқап өнер көрсетті. Одан бөлек лотерея ойнатылып, көптеген студенттер арнайы сыйлықтар иеленді. Бұл жылдағыдан ерекше өткен іс-шараның бірі болды.